Yongsongno okologni khumpui eko. Khumpui rok chini rok nukya khe se kwrwi kha, bong yang khe khumpui rok barjak. Motom mani khumpui. Mo ukulok ukulok ta bong nok. Ta kaisa ani mani bini bibini nok ukulogo. Ma bai phailaijak bwla chwng. Bolong kisa naina hinwi akhwnwi. Khumpui nukrio, khumpui bo teha tisi nago ta. Naithok bai sugo khumpui mo motom wngwi tongo. Khumpui se kwrwi chini para rogo khai bongor khe naidi. Bwswk khumpui kaham kaham khe bari toni nok gana se. Chini khe chini hwnkhe se kwrwi khumpui rok hinwi. Eko mai hambai sukha. Chwngbo chini bagano thang tongo, kamla hogri tonio hwnkhe ba. Aro ma bai khe naina hin thalai tongo. Mo khe yongsongni huk eko. Kahama, kahama, buko. Mikhumu ya, o mikhumu no bo. Ta mikhumu bo sido. Iko, thangphuru kwlang thangmano. Na? Thangphuru kwlang khanai mo yongsongni, wngkha se. Bwswk naithotok wngwi tongmo. Ma. Mikhumu pet tongo iko. Oro ba. Thaisimo himni thalaina. Palpa sokoinani. Iko mo bo chini bolong no huma motor sugo. Chini jaga ta kaisa hokna naima khe, ui, hok tongo ta. Norok aro thangya kwnwi ang phunuk phiya mo bolong bolong thalai tongo chwng tabuk. Chini khlai. Hingke chini bolong horma jaga sobaikha ang. Amsa jodi khe borok hok tonikha. Tini no hok bai ani hinwi sai tongo. Tei yang side o tongkho ang, yang side o chakliya ta, yang side o tongkho tei kisa. Hingke tamla hoklai tongo ta. Borok hogwi yakoni bolong soknani hinwi sao, yang nokha se mwtwi khe somwi tongo. Amoni mangsi bong yango nokha som tongo. Chwng tongma jaga alada bwla, nana chwng yango bwla chwng phaijak, amoni bagwi ko. Atwi no. Nahari oro bo bangsukha. Iko, tini basi song. Mikhumu malaimani. Nahari oro bo tongo. Bag odek oro bo. Mo bag se bwswk tor tong. Mo pura khum hai tongkha. Naithok sukha. Khum nong sita. Naisabai mani. Ora mwnai tak ready wngwi tongo, bwlasijak pho. Iko ang khe ready wngjak. Hingke tabuk beraina hinwi akono mwnai song tei mangni khaidi borok torok ongkhor se paikha, tamo sa mwnai khe lasijak tongo, ang bono video khaimani akonoi. Tei tamla borok song thangna tongwi tongkha ta. Hingke beraina swkang twi kisa khogona hinwi akonoi mwnai bottle twi khogna nai tongo, hingke ang bini ukulok ukulok phai akonoi ang bo bono twi khogma jaga o nai tongphaikha, ang bo kisa kwlang thangna hinwi akonoi gilam bottle tongo hinwi. Naisik tongkha ta ang bono bottle kisa am twlangna hinwi akonoi yango yong songni kuwai rok eko kaham kaham ma. Mo hingke bong para tolani bank, tamo hinani ko bank no hinta mane oro o rang naharjago ta. Rang naharo hingke mo khe dogan rok gana gana. Age rogo oro dogan rok kisa phano kwrwi. Tabuk hingke dogan rok, rang tisajaknai jaga rok, ATM nok rok khalai sibaikha. Yang nahari bwswk naithok naithok. Mar. Mane lasijakmani. Ang bono video sago, bo khe lasijago. Kaham kaham khe age oro twi rok kwrwi, tabuk taklai khe mai ba borkha ta. Age rok khe mai ma boi riya o jaga o asta twi kwrwi mang tongo. Yang digi bo aswk no nahari ma ali rok bwswk naithok naithok o ma. Tabuk khe chwng muri chalaina bagwi muri sapoljak, oro bujia tongo, chanachur hwnkhe tei piyaj, muri bai sapolai khwnwi chwng char jona tongo. Oro kaisa, oro kaisa, oro kaisa, kebo mwkhang ta phunukdi salai hwnkhe bai ko ang khe oro ta. Hwnkhe chakliya, omo muri simi no norok naidi bwswk mothok mar wng tongkha. Emne chalai se tongkha chwng. Chalai di, start khailai di, ang khe chai se paikha, tak se bokno start khaidi sao, yang khai ang khe chai paijak bo jugono. Tabuk tei chagano eko yak sila ta patang jang chamani. Hwnkhe norok nai tongdi. Yak simi no nujari sinai chwng. Ang khe yang tini haro yang chao. Yak yak ni khuyok. Ang khe phaye. Yang borok phaya. Mane jono khaksa to man tam nan mo border kwlai kha. Yang mang nai yang mang nai jono khaksa baglaijak. Chwng yang piyang bo mo hai khe si bag ma silai nang pura oi. Yani khaksa rani. Okay. Tora di. Mwkhang rok bo chaya tong. Hoha, hoha. Piyaj bora.